Yaꞈ hk'aˇ chi ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. พระเจ้าให้ความรอดสำหรับทุกคนทุกคน G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve yoˬ. ไม่แค่ให้ความรอด แต่พระเจ้ารักษาด้วย G'uiˬsha ceh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ ve ceh tiˉ piˇ, ponˬ ve ceh tiˉ piˇ laˇ ve mehˆ, haꞈ shaˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. ดาวิดกระตันให้เราใช้ชีวิตแห่งการขอบพระคุณ ไม่แค่วันเดียว แต่ทุกวัน Daˍviˆ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, teˇ nyi ceh tiˉ G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ, teˇ nyi tiˉ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ maˇ heˆ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh tuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. ไม่ใช่ครึ่งใจ Leh ngaˬ hui ve nyi ma teˇ hkuˇ e ceh tiˉ G'uiˬsha piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. หรือไม่เต็มใจ Leh ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve hk'aw te ve oˇ ve maˇ heˆ. แต่ต้องด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหมดของเรา ร่างกาย จิตใจ และจิตใจของเราต้องให้สรรเสริญพระเจ้า Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ le G'uiˬsha g'a chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. พระเจ้าสมควรได้รับการสรรเสริญ Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ g'a kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. และอันนี้คือการเรียกร้องของคริสเตียนเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีต่อพระเจ้า Chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'ai peuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'ai peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le a, G'uiˬsha yawˇ kuˬ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ awˬ pon. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ehˉ 9 leh 10 aꞈ teˇ geh g'aw le. Teˇ nyiˇ shehˆ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'a piˇ-oˆ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ ve caꞈ ciˇ yehˬ hk'aw lo caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, nawˬ haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. เมื่อเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยส่งสมบัติของเรา พระองค์ทรงให้เกียรติแก่เราด้วย Ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui cawˬ ve mawˇ jeˬ a yuˬ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ leh bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. พระองค์จะเติมเต็มบ้านของเราและอีกมากมายด้วย Leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo lehˬ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. แต่เราต้องรู้ว่าพระพรทั้งหมดของเรามาจากพระเจ้า Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh laˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve. พระเจ้าทรงช่วยให้เราสามารถทำงาน G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui kanˉ teˇ ceuˬ le le te g'a hpehꞈ ve. และอวยพรให้กับการเกี่ยว การเก็บเกี่ยวของเรา Chi pa taw lehˬ ngaˬ hui te a ve awˬ hk'oˆ yawˇ bon naꞈ laˇ ve pa taw G'uiˬsha chi awˬ hk'aw ngaˬ hui g'uiˬ cawˬ awˬ hk'aw tawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve. พระเจ้าเป็นสิ่งที่ดี G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. พระองค์ทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีแก่พวกเรา Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. พระองค์ทรงอวยพรเราอย่างแท้จริงๆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve. ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือการขอบคุณพระองค์ Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ geh ngaˬ hui te cawˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon hkawˇ yaw piˇ cawˇ ve. ขณะนี้ผมต้องการให้เราทุกคนหลับตา Chi teˇ geh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le a mehˆ cuˉ tcuh gaˇ ve le. Mehˆ cuˉ a taꞈ shiˍ tuˬ ve teˇ g'aˇ le. และช่วยเวลาสักครู่เพื่อคิดถึงทุกสิ่งที่พระเจ้าให้ทรงอวยพระพรให้กับผม Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˆ cuˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le a hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve le teˇ geh awˬ yanˇ yehˇ leh. ใช้เวลาสักครู่ Teˇ geh awˬ yanˇ yehˇ a le. แล้วก็จำทุกสิ่งที่พระเจ้าให้พระพร G'uiˬsha nawˬ awˬ bon te laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. ตอนนี้ผมต้องการให้ทุกคนอธิษฐานด้วย Teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon lawˬ tcuh gaˇ ve le chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw, ให้ขอทุกคนแปลงเสียงของเราเพื่อขอบพระคุณพระเจ้า Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve mawꞈ k'aw yehˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw tcuh gaˇ ve le awˬ hkawˇ tawˆ leh, teˇ geh awˬ hkawˇ tawˆ leh G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh a le. Hallelujah, hallelujah, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. พระเจ้าช่วย พระเจ้า พระเจ้าให้ของเรา Lord, we thank you. พระเจ้าได้บอกเรา ความรักษา ก็รักษา วันนี้พวกเราจำได้ทุกสิ่งที่พระเจ้าทำ Lord, I thank you so much for this morning. I thank you for everyone who is here to give you thanks, to give you glory, to praise your name, Lord God. We don't want this to be just for a day. ไม่แค่วันเดียวที่พวกเราจะให้ขอบคุณ แต่ทุกวัน ทุกวัน เพราะว่าพระเจ้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ We thank you, Father. The Lord, we give you praise. We give you honor. And I pray that, Lord, even as we come together to praise you, bringing our best, we pray, even as we honor you with the wealth that you've given us, Lord, that you'll honor us back, Lord God. I pray that everyone sitting here will experience your joy, experience your abundance in their life, Lord God. Not just on the days that you bless them, but on the days that are hard for them, that they'll remember to give you praise, to give you honor. I pray you will fill each one of us with your joy and with the joy of giving you praise, Lord God. I commit all of us, the word that has been passed on, Lord, it's little, Lord God. Maybe it's not even a full, Lord God. It's a broken language, Lord. But Lord, you are not broken. Your blessings are abundant. Your power, the power of the Holy Spirit is abundant. So I pray in the name of Jesus that whatever words that has been passed on, your word will come alive in their lives, Lord God. Will grow and bear much fruit in their lives, Lord God. We thank you.